rahmánir rahím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dec bidec TV sóinna fúnoinna beggúnore salam ar dua. Aziya mongolbar, Agost macor 31 tarík, 2021. Aziyar kissú tattaza hóbor loiyóre onorar sámne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar hóboror surhí. Hamasor sáte añára zuddó goríbar zoiggo no hoiyé Israilor zugazug montiri. Afganistánor befare Saudi Arobor sabek kúfiya ejensir sorbora Turki Al Faisale beci sinta zahér goijjé. Lebanon, Beirutor moidde bom blastor moidde tin zon hálak óiye. Fottek Islami mamalikor sáte, hás gorí forosi muluk zara asé, inor sáte bála taallukat sá hoiyé Taleban. Talebane Afganistánor moidde safe zone banaibar mutallek Fransisi presidentor prostabore inkar gorí diyé. Aziyar hóboror tofsil. Israili hukumotor zugazug montiri, yáni zibare Urdur moidde wazire muwasalat buli hoó, Inglicor moidde Minister of Communication ziba hoó, ibaye e hotá cíkar goijjé de ki, añára yáni Israili fouj ól Hamasor mukabela goríbolla, yáni Israili fouj ól Hamasor mukabela gorónor zoiggo no hoiyé. Fares News Agencyre diyé de report, Fares News Agencyr report mutabek, Fares News Agencyr report mutabek, Israili hukumotor zugazug montiriye Sahiyuni hukumot, yáni Yahudi hukumot, Islami Muzahamati Tahrik Hamasor torfóttu forajito óiye de yánor cíkar goijjé. Goto háliya cómbar din Israilor e zugazug montiri Yoaz Hendele ze boyan diyé, e boyanor moidde Hamasor mukabelar moidde Yahudi fouj ól, Israili fouj ólor cekostor uore, yáni forajitor uore beci afsus zahér goijjé, naummidi, niracota zahér goijjé. Sama Newsor report, Sama Newsor hawala diyóre Seher Newse e hotá hoódde ki, Hendele nizor boyanor moidde e hotá hoiyé, añára e hotá, añárar hañsé endilla report aiccé de ki Hamasor mukabelar moidde añárar defai pozicon bála no. Foisar etebare yó no, ar kuwotor etebare yó no buli. Din bodin Israili hukumotor obosta hóraf óat asé. Ar añára no sai de ki Gazzar moidde hono dóronor kocidagi ba obosta foristiti hóraf gorón. Saudi Arobor sabek kúfiya ejensir boro ziba accíl Turki Al Faisale e hotár sinta zahér goijjé de ki Afganistánor moidde Amerika neli zonor fore zodi Al Kaida ba endilla átiyar dóijje de guruf ólor hañsé Amerikar ostoro fa za, yián beci hótara óibo. Hás gorí Saudi Arobolla hótara óibo, kiyólla hoité gele Saudi Arobor birudde Al Kaidaye becabeci yar age karwai ól goríyore Saudi Arobore nicana banaiyé de asé. Turki Al Faisale e hotá hoiyé de ki, Afganistánottu Amerika neli zonor befare añáttu hono dóronor hotá buzón no aiyér. Amerikar yián ki naaheli na beehtiyati ba bad intezami, ode ze hono ekkán hoile bejan óibo. Turki Al Faisale e hotár beci sinta zahér goijjé. Amerika neli zonor fore Talebanor maiddome zodi Al Kaidar átor moidde Amerikar hátiyar ól za, yiánor beci golot estemal gora zaibo. Hás gorí Saudi Arobor birudde estemal gorit fare, kiyólla yar age Saudi Arobor birudde Al Kaidaye becabeci ekdam ól, endilla karwai ól goijjé de asé, ziyán loiyóre Saudi Arobore hámica nicana banaibálla kucíc goijjé. Beirutor rajdháni Lebanonor moidde goto háliya, yáni cómbar din uggúa bom blast óiye, ziyánor duara tin zon manúic hálak óiye. Lebanonor moidde óiye de bom dhamaka, bom blast, moiddé tinzon manúic hálak óiye. Lebnanor midiyar maiddome hotá zana giyé de ki, Lebnanor moiddé Buruj Al Barajnar elakar moiddé damaka óiye, yáni bom blast óiye, ziyánor moiddé tinzon manúic moriye. An Nashra websaitor riport mutabek, bom blast ges bana de uggúa, ges toiyar gore de uggúa karhánar moiddé óiye buli hoiye. Fottek Islami mamalek, yáni fottek Islami kantrir sáte, hás gorí protibeci dec, forosi muluk ziín asé Afganistanor, inor sáte bála taallukat sóinna ar Daicore hemayot nogoríbo, en hoiye Talebanor torjuman Zabihullah Mujahide. Talebane abaró e hotár zahér goijjé de ki Afganistanor ainda hókumot beci wasiul buniyad óibo, yáni zei hókumotor moiddé fottek koumor kissú na kissú lidar ól cámil táibo. Kabulor moiddé Seher Newsor riportarore diyé de intarviur moiddé Talebanor torjuman Zabihullah Mujahide hoiye, noiya hókumot banaibólla kucíc jari asé. Noiya hókumot ibá beci wasiul buniyad, yáni ibár moiddé tamam forikor, fottek forikor, fottek koumor numayendagi táibo. Talebanor torjumane ek sualor juwabor moiddé hotá hoiye de ki Afganistanor moiddé hókumot solaibólla buli cura kaim gorónor befare aijjó honó ekkán faisala luwa no za. Zabihullah Mujahide aró e hotá hoiye de ki Afganistanor ziín protibeci mamalik ól asé, kantri ól asé, inor sáte beci bála taalluk, endilla taalluk rakíbolla sa, ziyánor dara etebar gorá za, kabele etemad ó. Talebanor torjumane aró hoiye de, añára Iranor moto ekkán protibeci decor sáte, ze decor loiyóre Afganistanor beci lamba bordar asé, ekkán bála bórosa gorá za de endilla taallukat sai. Zabihullah Mujahide Afganistane munciyator foidawar edde ar Daicor sorgormir befare Iranor ze ekkán tacwic, yáni sinta asé, e befare hoiye de noiya hókumot, Afganistanor noiya hókumot zodi bone de óile ettór moiddé Iranor ze perecani ba endilla sinta asé, iín dur ói zaiboi. Yáni añára honó dóronor munciyat, afin, heroin ar gaza ziín asé, endilla honó karobar goríbolla ba inor tejarot gorónor hókkor moiddé no, ar Daicore honó obostár moiddé saport no goijjum hoiye. Afganistanor moiddé safe zone toiri gorónor befare ze ekkán prostab Akwame Muttehedat, UN Security r moiddé rakíbo hoiyóre Fransisi sodor Macrone elan goijjé. E befare Talebanor siyasi torjuman ziba Suhail Shahin Kataror moiddé asé, Katarottu ek boyanor maiddome hotá hoiye de ki, safe zone bananor befare ze Fransor sodor Macronor tajwiz asé, yáni prostab asé, yián gair zoruri jinis, yiánore inkar gorí. Suhail Shahine aró e hotá hoiye de ki, Afganistan hode yián ekkán azad dec, mustakil dec, safe zone ói dec ólor moiddé kaim gorá za, toiyar gorá, ze dec óle safe zone saiyóre prostab de. Nazirin, iyór mazé ejazot sai, aijjar taza hóbor eddur. Abar incállah joldi fura duniyar kissú taza hóbor loiyóre onor samne aiccum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.